Huillaicuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Imanalla mashipanikuna hatun napayta karashkawan kutindipas tigramunchikmi Prefectura marka kamachik ukumanta willaykunawan mayaku llankaykunapi ñan llankaykunapi mushuk hillay chaskiykunamantapash riksichinkapaq. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Yalishka martes 7 de marzo puncha Patronato de Protección a Grupos de Atención Prioritaria yanapay wasimanta tukuy ayllukunata kayachishpa cáncer unkikunamanta llankashpa katirkami. La Sociedad de Lucha contra el Cáncer del Tungurahua Solca llankak mashikunawan exámenes de tiroides, próstata y Papanicolau llankaykunamantapash usharkakunami. Kashna llankay yuyaykunaka kashkami ashtawan cáncer unkikunamanta rikushpa katinkapak nishpami pani Eloisa Toaquiza rimarka. Ya sabemos, todos conocemos que la enfermedad del cáncer es incurable y por eso la prioridad y la preocupación del gobierno provincial y del patronato provincial. Hemos hecho todo lo posible para conseguir ese convenio importante para la salud. Sin la salud no podemos hablar de desarrollo, no podemos hablar del surgimiento, la participación, la parte intelectual de las personas. Con la persona sana podemos hablar el desarrollo. Ayllukunaka yupaycharkami autoridades mashikunata, ashtawan pachakunata, shinallata kullkikunatapash mana yanka sitay ushankapakmi kashka nirkakunami. Nos beneficia en la salud y también en el tiempo, porque yo me sabía ir a Quito, ya me tocaba irme a Quito, entonces ahora gracias a esto que ha hecho voy a hacerme atender aquí. Es una ayuda muy buena para todos, nos ayuda así para las personas de bajos económicos. Y está muy, muy bien, está excelente la atención también. ¿Se está demorando o cómo está? No, está muy breve, no me demoré más que unos 10 minutos y ya salgo hecho el Papanicolau y el examen contra la tiroides. Pishka pachakunapi shuk centenar yalli ayllukunami hampirinkapak chayarkakuna. Ashtawan shamuk punchakuna capacitación llankaykunapash tiyankami cáncer de útero, tiroides y próstata rimaykunamanta nirkakunami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Kay pawkar killa warmikunapak puncha kashkamanta yallishka miércoles 8 de marzo puncha Gobierno Provincial marka kamachik ukumanta pani Silvia Bravo Cajas shinallatak Dirección de Desarrollo Humano ukupi llankak mashikunawan shuk foro llankaykunamanta kamachirkami La mujer hizo lucha contra la igualdad rimaykunamanta. Punta watakunamanta warmikunaka mana karikuna shina ima llankaykunapipash chaskishkachu kashka nishpami riksichirkakuna. En Ecuador las mujeres representan el 31.9% con empleo adecuado, pero también es un 6.2% de desempleo. Y en relación a un sueldo unificado básico, el promedio de ingreso es de 287 dólares mensual, con una carga laboral de 33 horas semanales. Cifras oficiales que nos dan a conocer que sin duda estamos lejos de una igualdad en derechos y oportunidades. Mujeres con su vida hagan historia y que dejen huellas, que piensen que todo se puede. Mujeres optimistas, apasionadas, trabajadoras y positivas, que formen parte de las soluciones y no de los problemas. Mujeres que no esperen ser grande para hacer lo que quieren, sino que haciendo lo que quieren, lleguen a ser grandes. Tukuy organizaciones sociales, la academia, sectores comerciales, shukti ayllukunapash tantanakurkakunami. Ashtawan kay yanapaykunamanta rimak mashikunaka nirkakunami. Warmikunaka uchilla wawakunamanta tukuy llakikunata charishka kashka. Ashtawan panta ñankunapipash katishkakunami. Chaymanta políticas públicas sumak rimaykunata charinata munanchik. Ashtawan justicia y equidad tiyachun nirkakunami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka ukumanta tukuy ayllu llaktakunapi yakumanta llankashpa katishkami. Kunanka uchilla ayllu llakta yanashpa Zumbawa kitillipi yaku material hillaykunata kurkami. 75 rodillos de mangueras, aspersores, shuktikunatapash. Prefectura ukumanta 18 mil dólares kullkikunatami churashka. Shinallatak mashi Ernesto Cuyo yupaycharkami kashna llankaykunata paktachikushkamanta. Ashtawan proyectos de vida kunami kan nishpami riksichirka. Hemos puesto una acta de resolución de que haya por administración directa. De eso nosotros nos hemos adquirido con un proyecto de aproximado de 18 mil dólares que ya tenemos aquí, usted nos mira. con el apoyo del gobierno provincial, que realmente está 75 rollos de manguera de alta calidad, de alta presión. También de la misma manera tenemos aspersores, que somos 31 beneficiarios. De 31 beneficiarios que vamos a obtener, tenemos, bueno, nuestro sueño, objetivo, misión es tener de aquí a unos 60 años. Bueno, hemos dado 30 años de uso de un apoyo que realmente hemos tenido en una operación Mato Grosso, pero a través de 30 años hoy hemos solicitado una refacción, reconstrucción. Entonces, gracias pues este año en 2016 se ha hecho realidad este anhelo, este objetivo que realmente la comunidad se necesita, los beneficiarios. Como decía, recalco nuevamente, es un proyecto de vida de que nosotros tenemos adjudicado en el año 87 por cada caudal de agua, que era por 6 litros por segundo, y hoy tenemos 3 litros punto medio por segundo. Shinallatak mashi prefecto nirkami ñukanchik urkukunata allichina kanchik, yakumi kan ñukanchikpa kawsay. Ñuka nini chibi, compañeros y compañeras, yakumi kan vida, absolutamente yaku kan vida. Entonces ñukash preocupado kan, sarun kaypi tantanakupi mashi Ricardo nikurka, urkuta cuidana kanchik, randi randi cuidana kanchik urkuta. Si hawa urku na charinchimunchari, yaku maymanta shamunka, compañeros, a ver. Chayta cuidana kanchik, randi randi. Entre yana allpa yapawa y yana turutas nina kanchik, y piti kay Sarakushanpish lindi kanchik, paykunapish nina kanchik. Imashina chusku comuna tantanakush allimunda urkuta charinchik, yakuta garantizinkapak. Mashna sakirin materiales mashikuna, mashna, mashna kullkipi, kankunash yachana kankichik, material na kullkita kushkinchik, material kakun. Exactamente, exactamente mi proyecto esta valen 15.359,28 centavos. Pero IVA kunanka paganchik. Miren, imagina, ñukanchiklamantari kullkita surkun Estado, gobierno, kankunamanta kullkita surkun. Mashnata kullkita surkun, 2.150,30 centavos ta surkun kankunawan kullkita, chay proyecto shamushka kullkita, Estado apoyen. Kay material hillaykunawanka ñami ña yakuta chari ushashun ñukanchik murukunaman, wiwakunaman, ashtawan ñukanchik mikuykunapipash. Ayllu llaktakunapika tukuy mutsurikunami tiyankuna, ashtawan pushak mashikuna riksishpa, rikushpa, paktachishpa katimukpika ashka kushiyarinchik nirkakunami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka ukumanta 30.000 dólares kullkikunatami churashka Yakularka Alejandro Salgado Salvador, Ramallah Esperanza wakllirishkakunata allichinkapak, Yana Yaku ayllu llaktapi, markapak pushak mashi Jorge Guamán rikukrirkami kay llankaykunamanta. Ayllukunaka nirkakunami, mashi pushak ayllu llaktamanta kashkamanta, kashna ima mutsurikunata riksishpa, makikushpa katikushka kashka nirkakunami. Que usted es un hombre del campo, sabe las necesidades de los regantes. Entonces, muchas gracias por ese revestimiento que nos está dando. Le agradecemos de todo corazón porque esa situación que teníamos nosotros desde arriba de traer, nosotros que más al último demorábamos una hora para traer de 3 horas de agua, una hora perdida, una hora para yo regar 2 horas. Ahora, Dios mío, vamos a tener prácticamente tal vez en un cuarto de hora ya estaremos aquí con este aprovechamiento del agua. Shinallatak arena, ripio, cemento, bloque, shukti material hillaykunata prefectura marka kamachik kushkami Alejandro Salgado Salvador, Rumipamba, Barrio San Juan, San Isidro, yaku larka wakllirishkakunata allichinkapak Salcedo kitipi 33.500 dólares kullkikunatami churashka. Si miramos el kilometraje de allá para acá, si viniera en la tierra la sequía, consume tanta agua, acá ya no llega tal vez ni el 50%. Pero hoy sí aspiramos que un 80%, señor prefecto, vamos a aprovechar ese riego. La tierra sin el líquido vital, sin el agua, no produce. Y sin producir la tierra, la gente no tiene de qué alimentar. Y por ello, con su comprensión, con su amor a la verdad, a la justicia y a la razón, nos ha servido y esperamos también que nos siga sirviendo con su grata voluntad. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Gobierno provincial marka ukumanta mushuk maquinaria hillaykunata chayachimurkami, ishki motoniveladoras, kimsa excavadoras, shuk volqueta, 2 millones de dólares kullkikunatami churashka. Ña kay hillaykuna llanki kallarichun tayta Kushipata Pedro Casa diócesis de Latacungamanta bendicishpa sakirkami. Shinallatak markapak pushak mashikuna nirkakunami kay hillaykuna yakupi ñankunapi llankashpa katinkapakmi kanka. Con el aporte de los señores consejeros, de los funcionarios, de los trabajadores, de todos y de forma principal del pueblo de Cotopaxi, de ustedes que nos visitan y que con sus visitas nos hacen cada vez reaccionar y ser más conscientes de un trabajo arduo que tenemos que realizar durante esta administración. El tiempo pasa, la institución queda y lo que quedarán es las acciones nuestras. Estas maquinarias que compramos es de ustedes, compañeras y compañeros. Esta maquinaria que vamos a entregar es para la población, compañeras y compañeros. Estoy también buscando la forma como comprar más maquinaria para la provincia de Cotopaxi también. Otro lote de maquinaria quiero comprar, porque más maquinaria tengo, cumplo con el deber de tener vías transitables, vías que sirva a nuestra provincia de Cotopaxi. Esperen hacer el presupuesto y las reformas, y muy pronto también estoy pensando comprar más motoniveladoras, más rodillos, más retroexcavadoras y más volquetas, con la cual podemos servir con el parque automotor a la provincia de Cotopaxi. Porque quiero cambiar la imagen de la provincia de Cotopaxi, quiero dar un nuevo rostro a la provincia, no quiero competir con nadie, su propia identidad tiene que marcar en nuestra querida y bella provincia de Cotopaxi, que está muy próxima a cumplir los 166 años de vida de la provincia de Cotopaxi. Para eso está el prefecto, para eso están los consejeros, para eso están las autoridades. Aquí me tienen a servir, a trabajar. Eso he promulgado, compañeros y compañeras dirigentes. Mashi pushak Jorge Guamán Coronel yupaycharkami ayllu llakta pushak mashikunata shamushkamanta makikushpa llankaykunapi katikushkamanta ashtawan shamuk punchakuna yapa hillaykunata rantinata yuyakuni nirkami markapa pushak. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Kay pawkar killapi tukuy warmikunata napashkawan shamuk kanchisri punchakama ninchikmi Prefectura marka kamachik ukumanta. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.